hmaisa bik ah Pathian min thangṭhat in um sinsin hram seh. Matthai bung 4 cang 1 ihsin cang 11nak ah Satan in Jesuh Khrih a thlemnak pawl kan hmu thei. Cang 1 ihsin cang 4nak ah Satan in Jesuh Khrih a thlem voikhatnak kan hmu. Cang 5 ihsin cang 11nak ah Satan in Jesuh Khrih a thlem voihnihnak le voithumnak kan hmu thei. Satan in Jesuh Khrih a thlem voihnihnak ah khan Jesuh Khrih in Pathian hniksak dingin a thlem a si, a tukforh a si. Cule a voithumnak Satan Jesuh Khrih a thlem kha Pathian phatsan ih Satan bia dingin a thlem a si. Asinain cumi pahnih a hlawhtling lo. Satan in a voihnihnak Jesuh Khrih a thlemnak kha Jesuh Khrih hnenah Satan a vai. Pathian Fapa ngaingai na si a si le khan hitawk biakinn zim ihsin dawp aw. Ziangahtile vancungmi pawl in an lo kil ding ih na siatsuah lo ding ti ngan a si si, a ti. Jesuh Khrih hrangah khan Pathian Fapa a si ngaingai a si ti ih teti piah cu a cak um zet men thei. Asinain khati a piah a si le khan Satan ih duhzawng a tuah ngah ding ih Satan ih thang ngah khan a awk aw ngah ding a si. Cuih Satan ih thang cu Pathian hniksaknak a si. Cumi Pathian hniksaknak kha Pathian ih duh lomi a si. Cumi kha Jesuh Khrih cun fiangtein a hmuh ruangah Satan hnenah, "Ca Thianghlim in na Pathian na hniksak lo pei a ti a si," a ti, a ti. Cumi cu Daan Peksalnak bung 6 cang 16nak ah kan hmu thei. Cutawkah Pathian in Israel mi pawl hnenah Pathian hniksak lo ding ih a fialnak kan hmu. Cumi thuhla khan Israel mi pawl in Massah timi hmunah in ding tidai an nei nawn lo ih Pathian parah Pathian in hitawk nelrawn ih tihal ih thi ding men in maw in hruaisuah ti vek ih a singkhaw zawng ih an ṭongmi Pathian an hniksaknak thuhla ih Pathian in amah an hniksak nawn lo dingin a fialnak a si. Cumi kha Jesuh Khrih in la in Ca Thianghlim in na Pathian na hniksak lo pei a ti a si, a ti. Satan kha a kap let leh a si. Cun a voithumnak Satan ih thlemnak cu leitlun ropinak pawl Jesuh Khrih a hmuh. Cumi pawl uknak Satan in Jesuh Khrih hnenah, "Voikhatte ka hmai na kun a si le ka lo pe ding," a ti. Jesuh Khrih in Pathian ih a huat bikmi Pathian dang biak, midang Pathian vek ih va biak kha a theih ruangah Ca Thianghlim Pathian ih ṭongkam kha la tahratin Ca Thianghlim in na Pathian lawng na bia pei a ti a si, tiin Satan kha a kap let leh. Cumi cu Daan Peksalnak bung 6 cang 13nak ah kan hmu thei a si. Cule Suahlannak bung 20nak ah Pathian ih thupek 10 pawl lakah Pathian in Pathian dang nan bia lo pei, keimah lawng bia pei a timi kha a um a si. Satan in Jesuh Khrih a thlemnak hi Jesuh Khrih hrangah cun do neh thei cu a si. Asinain a puai a hmanmi pawl hi Jesuh Khrih hrangah Pathian Fapa a sinak teti piah ding hlir in a singkhaw. Asinain Jesuh Khrih cun Satan ih thang kha a hmuh fiah tuk ruangah Satan ih duhzawng in teti piah loin Ca Thianghlim hlir in a do let leh a si. Cun Jesuh Khrih in Satan ih thlemnak hmuahhmuah kha a neh ih Satan in a tlansan. Zumtu kannih Satan ih thlemnak a ra thlen tikah Satan ih thlemnak cu Jesuh Khrih kha Pathian Fapa taktak na si le a ti vekin, cumi na thiam taktak a si le na ti thei taktak saw ti vek zawng mah le mah rinsan nawn zawng le mai thil ti theinak uansuanpi, mai thiamnak, mai theinak parah hngat aw ding zawng ih Satan ih tukforhnak a rung thlen tikah, himi cu Pathian a duh lo a si, Ca Thianghlim a duh lo a si, kan ti thei a ṭul a si. Cun Satan in Pathian fa na ti aw si lo si lo, cumi cu tuah si lo hen ti vek zawng ih Satan ih tlusia ding le Pathian hniksak ding ih in ra fialnak kan ton a si le, Ca Thianghlim in khami Pathian hniksaknak kha a duh lo lawlaw a si timi kha kan theih ding a thupi a si. Cun Satan in leitlun thilri kan duhmi pawl kan ngah theinak dingah amah Satan voikhatte biak ding ih in ra thlem tikah kannih zumtu cun Pathian cun amah lawng biak ding a duh si tiin Satan kha kan rak do, kan rak kah ih kan rak dawi tlang kha a thupi a si. Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Amen.